お待たせいたしました。それは駅まもなくの発車です。あ、どうぞ。すみません。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。今日も JR 西日本をご利用くださいましてこの電車は新快速京都方面湖西線経由鶴舞行きです。加古川西山方面三宮の順に停まります。列車は前から12号車11号車の順に一番後ろが1号車です。9号車と1号車にあります。なお、10号車と8号車の間は通り抜けできませんので、あらかじめご了承ください。駅、車内で危険物の処分は禁止されております。不審なものや法律に気づいたときは、または駅係員までお知らせください。次は加古川です。Thank you for using General System. This is a special line service bound for Tsuruga, Kosei Line via Kyoto. We request the present of Kakogawa, Nishiakashi, Toyohashi, Kobe, and Sakuya. This train has 12 cars, car number 12 at the front and car number 1 at the rear. Restrooms are located in car number 9 and number 1. Please be aware that passage between cars number 9 and 8 is not possible. Hazardous items are prohibited at stations and on trains. If you notice any suspicious items or behavior, please notify staff immediately. The next stop is Kakogawa. Station number A75.
お出口は左側です。Thank you.